Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yazlık tığ işi yapımı da çok kolay güzel bir bandana modelini paylaşacağım. Hemen malzeme bilgisini vererek başlamak istiyorum. Elimde bulunan güzel koton bir iple başlıyorum. Yine farklı markalarda tuhafiyelerden farklı markalarında koton ipleriyle örebilirsiniz. Tığımda 2,5 milim ve bandanamızın ilk başlangıcını yapıyoruz. Sihirli bir halka yaparak başlıyorum. Bu bandananın ölçüsü yetişkin olarak çalışacağım. Uzunluğu 46 santim olması gerekiyor. Uzunluk olarak da siz kendinize göre yapacaksanız dediğiniz kadar küçük veya büyük yapabilirsiniz. Sayılarıyla rahatlıkla oynayabileceğiniz bir model bu arkadaşlar. Zaten ördükçe sizler de hemen çözeceksiniz. İlk önce 2 zincir çektim ve bir trabzan yaptım. Bu kısmı tekrar paylaşmak istiyorum yeni başlayanlar için. Şöyle sihirli halkamın içerisinden tığımı çıkarıp bir iki zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı ördüm. İlk iki zincirle birlikte 3 trabzanımız oldu. Hemen araya 2 zincir çekiyorum. Aynı sihirli halka içerisine 1 2 ve 3 trabzan ördük. Yine 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa 1 2 ve 3. Hemen boşluğumuzu kapattık. Bu şekilde ilk başlangıç sıramız oldu. 1 2 zincir çekiyorum. Eliniz çok sıkıysa 3 de çekebilirsiniz. Geriye çevirdim örgümü ve hemen sıradaki bu 2 zincirlik boşluğa 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çektim. Yine aynı boşluğa 3 adet ikili trabzan. Evet, şimdi bu kenar kısımları olacak. Sürekli arttırma e, olacak bu modelde. Orta kısmındaki modelimiz file örgü. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen diğer iki zincirle oluşturduğum bir önceki sırada oluşturduğumuz bu yuvaya 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. Yine 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 1 2 3 tekrar 2 zincir çektim. Geriye döndüm. Yani örgümü çevirdim. Hemen sıradaki yine 2 zincirlik oluşturduğumuz boşluğa 3 adet ikili trabzan 2 3 2 zincir çekiyorum. 1 2 yine aynı boşluğa 3 kez ikili trabzan yapıyorum. Şimdi artırmaya gidiyoruz. 1 2 3 4 5 5 zincir çektim. Bakın alt sırada bir önceki sırada 5 zincirle burada bir köprü oluşturdum. Şimdi bu 5 zincirlik boşluğun tam ortasına sık iğne ile bağlıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Burada bu sırada 2'ye çıkarttık. 5 zincirle oluşturduğumuz bu boşlukları sıradaki 2 zincirle oluşturduğumuz bu boşluğa tekrar 3 adet trabzan
İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Şimdi 2 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Hemen sıradaki bu boşluğa yine 3 adet trabzan. Bir iki sıra daha gösterdiğimizde zaten siz de hemen çoğumuz çözmüş olacaktır. Aynı yere 2 zincir çekiyorum. Bu önceki sıralarda yaptığımızı tekrar ediyoruz. Hiçbir farklılık yok bu bandanada. 1 2 3 4 5. Şimdi bakın bir alt sırada bir taneydi. Bir önceki sırada 2'ye çıkarttık, arttırdık. Bu sırada 3 tane olacak. Bu 5 zincirle oluşturduğumuz yuvalarımız, boşluklarımız. Hemen sıradaki 5 zincirlik boşluğa sık iğne ile kapattım. Şöyle tam ortasına denk gelsin. 1 2 3 4 5. Kapatırken de sık kapatalım ki kaymasın. Yine sıradaki 5 zincirlik yuvaya sık iğne ile kapattık. 5 zincir çekiyorum. Bu sırada üçledik. Bu 5 zincirle oluşturduğumuz bu boşlukları arkadaşlar bakın file görünümü olacak. Bu şekilde arttırarak devam edeceğiz. Bir sıra daha gösterdikten sonra size standart yetişkin ölçüsünün ne kadar olması gerektiğini söyleyeceğim. Sonrasında siz dilediğiniz kadar, yani kendinize kime yapacaksanız onun baş çevresine göre ayarlayıp örebilirsiniz. Dilediğiniz kadar o modeli artırarak büyütebilirsiniz. 2 zincir çekiyorum, yine hemen geriye çevirdim modelimi. Sıradaki 2 zincirlik bu yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. 2 adet pardon, ikili trabzan 3 adet yapıyoruz ve aynı yuvaya 2 zincir çekiyorum arada. Tekrar 3 adet trabzan yapıyoruz. 2 3. Hemen 1 2 3 4 5 zincirle sıradaki 5 zincirlik bu boşluğun tam ortasına, yuvanın ortasına sık iğne ile sabitledik. Yine 5 zincir sıradaki yuvanın tam ortasına sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir tam ortasına sabitledik. 1 2 3 4 5 zincir ve hemen bu iki zincirle oluşturduğumuz kenarlarda bu yuvaya trabzanla geçiş yaptık, bağladık. İlk trabzanımız, ikinciyi yapıyorum, üçüncüyü yapıyorum, arada 2 zincir, yine aynı yere 3 adet trabzan örüyoruz. İki zincir çektim ve modelimi geriye çevirdim. Arkasını, sıradaki 2 zincirlik bu boşluğa tekrar 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere 2 zincir arada çekip tekrar 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi ilerleteceğiz. Karşıya geçtikten sonra devamını ekran arkasında birlikte öreceğiz. Bu sırayı da tamamlayalım karşıya kadar. Bakın 3 adet trabzan, 2 zincir, 3 adet trabzan. Şimdi 5 zincirle oluşturduğumuz bu yuvaları öreceğiz. Hemen sıradaki yuvaya bağladık. 5 1 2 3 4 5
1 2 3 4 5. Eğer eliniz çok sıkıysa bu 6 da olabilir bu zincirler. Çok gevşekse ona göre ayarlayın kendinize. Yani duruşu bu şekilde olacak. Ne çok sık ne de çok gevşek. 1 2 3 4 5. Hemen trabzanla bu yuvaya geçiş yaptık. 3 adet trabzanımızı 2 zincir olacaktı. 1 2 3 2 zincir çekiyoruz. Hemen sıra sonlarında geriye çevirip örgümüzü tekrar aynı sırada ne yaptıysak burada da tekrar ederek örüyoruz arkadaşlar. Bunu büyüteceğiz. Hiçbir farklılık yok. Aynı aşağı, yani bir önceki sıralarda ne yaptıysak bunu bandanamızı istediğimiz ölçüye gelene kadar örüyoruz. Bunun şu şekilde uzunluğu, yani bitmiş hali şu baştan bir uca kadar 46 santim yetişkinler için olması gerekiyor. Dediğim gibi siz kendinize kime yapacaksanız bu daha da değişebilir bu ölçü baş çevresine göre. Çocuklar için de yapacaksanız bunu daha küçük yapın, yine ölçerek kime hangi çocuğun, yani kişiye göre değişeceği için ölçerek baş çevresine göre de küçük yapabilirsiniz. 46 santim standart yetişkin ölçü olacak. Ben bunu 46 santim olana kadar büyütüp örüp geleceğim. Sonrasında kenardaki oya kısmına geçiş yapacağız arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet, tamamını yaptım ben, bakın henüz ütü yapmadan bile gayet muntazam. Bitirdikten sonra tamamını hafif bir kısık ayarda ütüyle daha güzel bir görüntü olacaktır. Şimdi ben 46 santim olana kadar ördüm. Bu şekilde bandanamızın ilk etapta ilk aşamasını tamamladık. Şimdi hemen bu başa geldiğimizde ipimizi yine kesmeden kenar oyasını öreceğiz. Dilerseniz siz bu kenar oyasını farklı renkle de örebilirsiniz. Ben aynı renkte devam edeceğim. Hemen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çektim ben. 1 2 3 dördüncüye şöyle 1 2 3 dördüncüye tığımı bir kez dolayıp şöyle ikili trabzan yaptım. Yine aynı yere ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa kaydırma ilmeği ile kapatıyorum. 2 zincir çektim. Yine buraya bir yaprak daha oluşturacağım. 2 zincirden sonra 2 tane ikili trabzan, tekrar 2 zincirle yine aynı yere kapattım. 1 2 zincir çektim. Bu boşluğa toplamda 3 tane bu şekilde yaprak öreceğiz. 1 2 3 4 ve 5 zincir çektim. Bu şekilde bir yaprağımız olacak. Hemen sıradaki bu 2 zincirlik köşelerde bulunan 2 zincirlik boşluklara kapatacağız. Bu 5 zincir çektim. Sıradakini hemen sık iğne ile kapattım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tığımı ipime dolayıp şöyle 1 2 3 dördüncü zincir içerisine bir tane ikili trabzan, aynı yere bir tane daha ikili trabzan, 2 zincir çektim, aynı yere kaydırma ilmeği ile kapattım. Bu işlemi yine 2 zincir çekerek 3 tane yaprağımızı yapacağız. Aynı yuvaya 2 zincir çektim, 2 tane ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum ve kaydırma ilmeği ile kapatıyorum. 2 zincir çektim, tığıma ipimi bir kez dolayıp bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzan ve sonunda yine 2 zincirle boşluğa kapatıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekerek sıradaki, bakın aynı yere değil
bir yanındaki bu iki zincirli oluşturduğumuz köşelerde dış tarafa bakan bu boşluklara sabitliyoruz. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eliniz gevşekse 8 zincir de olur bu. 1, 2, 3, 4. zincir içerisine yine bir tane yaprak oluşturacağız. Tamamını bandananın diğer başa kadar bu şekilde örüyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Sıradaki iki zincirlik bu boşluğa kapatacağım. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekerek örmeye devam edeceğiz. Ta ki çevresini tamamen bu şekilde bandanamızın yapraklarla kenar oyasını tamamlamış olacağız. Hemen komple şöyle şu köşeye kadar örelim. Orayı da bir gösterip sonrasında devam edeceğiz. Evet, buraya kadar bakın ördüm. Hemen yine 5 zincir çekip bu köşemize bağlıyorum. 1, 2, 3. Tam böyle aşağıda, yani tam uçta kalan kısmına geldik. 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir yine çekiyoruz aynısını. 1, 2, 3, dördüncüye bir tane yaprak oluşturacağız. 2 zincirle kapattım. 2 zincir çekiyorum. 2 tane trabzan. 2 zincirle yine kapattım. Son yaprağımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim yine. Bakın burada üçlü 3 tane trabzan yapmıştık ilk başlangıçta sihirli halka içerisine. Tam şöyle köşede 2 zincir çekerek başladığımız bu zincir tepesine kapatıyorum. Çünkü burada bir köşemiz yok. Burada tam başlangıç noktası olduğu için bu uç kısmı bu şekilde tamamlıyoruz. Şu yanındaki trabzan içerisine batıyorum. Evet. Tam uç noktası bu şekilde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine aynı diğer kenarını da örüyoruz. Başa kadar bağcık kısımlarını yapacağız. Bir tane daha örüp uç kısmını göstermek istiyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bakın sıradaki diğer yan tarafa geçtik. Kapattım. Burası uç kısmımız oldu. Dilerseniz bu uç kısmındaki şu kenarlarda 5 zincirlik kısma daha fazla zincir çekerek biraz daha uzun olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi yan tarafını da örelim. Bu başa kadar gelelim. Sonrasında bağcık kısmını öreceğiz. Bu kısımda arkadaşlar ben tekrar geriye 11 tane zincir çekerek biraz daha köşe, yani tam uç nokta olduğu için bir tık daha uzun sivri, o köşenin belirgin olması için 11 zincir çekerek yine dördüncüye bir yaprak yapıp devamında da 7 zincir çekerek kapattım.
11 zincir çektim, yaprağımı yaptım, 7 zincirle kapattım. Burayı geriye söküp burayı size tekrar söylemek istiyorum. Zaten uzun olmasını isterseniz belirtmiştim, uzun zincir çekerek burayı bir tık daha diğer yandaki oyalardan, yani zincirlerden bir tık daha uzun yaparak daha belirgin olmasını istedim bu arka tarafa kalan uç kısmının. Şimdi hemen yanlarda yine 9'ar zincirle yapıyoruz oyamızı ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar yaptık ve tamamladık. Tam köşeye geldim. Burada da bakın köşemizden başlamıştık. Şimdi bu köşedeki son iki zincirlik yuvaya, yani yanda kalan, kenarda kalan son iki zincirlik yuvaya sabitledim. Şimdi bu üç tane trabzanın üzerine sık iğne ile geçip bu yuvaya geldim. Yine sık iğne ile içerisine batarak bir tane sık iğne yaptım. Şimdi bağcık kısmını yapacağız. Bu taraftaki 2 3 4 5 6 7, genelde bandanalarda ben 45-50 adet yeterli oluyor bağcık kısmını arkadan bağlamak için. Yine 45 adet zincirimi çekeceğim. Siz yine uzun, daha da uzun yapabilirsiniz ya da daha kısa, küçük, bandananız küçük olursa bu bağcık kısmını da kısa zincirleri azaltarak kısa da yapabilirsiniz. 45 adet zincir çekelim ve devam edeceğiz. 45 adet zincir çektim. Hemen 44. zincire kaydırma ilmeğiyle kapatarak sonuna kadar her zincir içerisine kaydırma ilmeği yaparak bu bağcığı örüyoruz. Devam edelim. Başladığımız yere kadar zincirin son zincire kadar örelim. Evet, son kaydırmayı da yaptım son zincirimize. Şimdi burada tam köşedeki yine bu iki zincirlik oluşturduğumuz yuvaya sık iğne ile kapattım. Sıradaki 3 trabzan üzerine tepelerine birer tane sık iğne örüyoruz ve bandanamızın bu ön kısmında bulunan bu 5 zincirle oluşturduğumuz boşluklara sık iğne yaparak diğer başa kadar örüyoruz. Her bir boşluğa 5 tane sık iğne. Direkt sıradakine geçiyoruz hemen. 2 3 4 5, sıradakine 1 2 3 4 5, 2 3 4 5. Bu şekilde hemen devam edelim bu sıramızı da. Bu kenardaki bakın bağcık kısmı benim bu uzunlukta. Şöyle uzunluğunu söylemek istiyorum. Yaklaşık 18-19 santim uzunluğunda. Siz dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Hemen burayı da 5'er tane sık iğne yapıyoruz her boşluğa. Bu başa kadar gelelim tam şu köşeye. Burada yine bu 3 trabzan üzerine de sık iğne yaparak 3 tane tam bu köşeye bir sık iğne ile geliyoruz. Diğer bağcığımızı yapacağız. Oraya kadar örelim. Evet, bu köşeye geldik. Hemen 3 trabzan tepesine 3 tane sık iğne yaparak boşluğa bir sık iğne yapıyorum ve 1 2 3 4 5 6 7 8, aynı buradaki bağcığımızı 45 zincir çekerek yine üzerine kaydırma tekniğiyle iniyoruz. Bu dibe kadar bağcığımızı 45 zincir üzerine yapıyoruz. Evet, sonuncusunu da yapıyoruz ve bu boşluğa bir sık iğne ile kapattım. Tekrar diğer tarafta yapmıştık. Bu trabzanların da üzerine birer tane sık iğne yaparak
bandanamızı tamamlıyoruz. Şu tam dibe kaydırma ilmeği en son yapıyorum. Diğer taraftaki gibi bir görüntü olsun diye bu şekilde yaptık. Bandanamız hazır arkadaşlar. Hemen ben hızlıca bir ütü basacağım. Sizler de bandananızı böyle kısık ateşte üzerine ince tülbent, ince bir örtüyle ütülerseniz daha güzel görünecektir. Ütü basıp şöyle ütülü halini de sizlerle göstermek istiyorum sizlere. Bakın daha hafif ve daha böyle inceldi ipi de tam bir yazlık saç bandanası oldu. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bu kadardı videom. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olarak beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.